Ubumbano. Unomthombo muhle, amanzi okwelapha evela kuJesu, eduze nesiphambano, mina ngihlale newundlu, ngisize nsuku zonke, mina ngilande lithunzi esiphambanweni, esiphambanweni, kodumisa mina, kodumisa mina, lapho umoya wami, umoya wami ophumula khona, ophumula Jesus, keep me near that cross, for there's a precious fountain, and it's free for everyone. There's a healing stream that is flowing on Calvary. It's flowing on Calvary's mountain in the cross. In the cross. Jesus, would you be my glory? Be my glory ever, till my raptured soul shall find, till my raptured soul, oh Lord, let it find rest beyond the river. Rest. Egameni loyise sikona amandla onke, silapha kule ndini yeSiyasoluka, kule ndawo yeSiyasoluka ilungiselele abantu abazele ukufunda. Nasi inkokheli, Thixo, sizoyibeka kule ndawo. Ngcwalisa, Nkosi. Ewe tata. Ngcwalisa mnini-ntoza, ngcwalisa le ndawo, Thixo, engazange ihlale mntu. Thixo wethu, sinqwenela wena Moya Oyingcwele ibe nguwe, Thixo, kule ndawo. Thixo namandla amakhulu, nabo abantu, naba ibandla, Thixo namandla, lizise le nkokheli, Thixo wethu. Beka iimfefe zakho, Thixo, hlale kunaphakade, egameni leNkosi Jesu, amen. Amen. Phakade kude kusephakadeni wena unguThixo. Umbuyisela umntu eluthulini. Vuyani boonyana babantu, ngokuba iwaka leminyaka emehlweni akho linjengemini yezolo xa idlule, linjengomlindo webusuku. Uyabakhukhulisa balale, ngengomso babuye bahlume njengotyani. Ngomso buyatyatyamba bubuye buhlume, ngokuhlwa buyasikwa bome. Ngokuba siyaphela ngumsindo wakho, sikhwankqiswa bubushushu bakho. Ububeka ubugwenxa bethu phambi kwakho, nesibufihlileyo ububeka ekukhanyiselweni bobuso bakho. Ngokuba yonke imihla yethu isangene ngokuphuphuma komsindo wakho. Siyiphelisile imihla yethu njengentsebenzo, imihla yeminyaka yethu isemanyakeni ema-70, ukuba ithe yaba ininzi kakhulu iba yiminyaka ema-80. Amen. Ndizawucela tata wehlise, ndiyakholwa. Ndiyakholwa kuThixo uSomandla. Ndiyakulala phantsi ndilala ubuthongo, kuba wena Thixo ndihlalisa ndikholosile nokuba ndindedwa. Sawucela umhlaba abefundisi. Njengokuba kukholekile kuThixo uSomandla ukuthabatha umphefumlo walo mzalwana wethu umkileyo apha, siwubuyisela umzimba wakhe emhlabeni. Ungumhlaba emhlabeni, uluthulu eluthulwini, uluthuthu eluthuthwini. Oko sikwenza sikhangele kulo uvuko lomhla okugqibela, nakubo ubomi abayakuvuselwa kubo abo bafe bekholwa kuye uThixo nakuyo imvana eyaxelwayo enguYesu Kristu iNkosi. Kambe sikholwa ukuba njengokuba iNkosi uYesu yafa yabuya yavuka, kwananjalo abo balele ukufa bekuye uYesu wobazisa kuye naye. Amen. Masithandaze. Masigobeni inhloko. Nzolo yemfihlakalo, nzolo yesimanga. Kusemini moya oyingcwele. Silapha Thixo wethu kule ntili yamathambo. Yesu amadinga amahle. Sime Thixo wamadinga phezu kwendlu kaBawuShua moya oyingcwele. Siyathandaza Thixo wethu egameni lakho Thixo wamandla sikelela ke somandla lo msebenzi ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Botata ngapha sisaqale sicela ifamily imfake ngapha sizobheka ngaselityeni. Gobeni intloko sivala amehlo. Bawo wethu omhle, Thixo nenceba engenakubaliswa, Yise Nkosi yethu Yesu Kristu, sisesiphethelweni mnini into zonke, sikule nkonzo ngoku yesikhumbuzo abathi nabezayo kwizihlobo zekhaya babuze ukuthi utata usishuba nambekaphi, kuthiwe khangelani phaya, sawumbona Kristu egameni elihle mnini into zonke. Sikuthembile ke moya ingcwele, solubophile nekhaya. Amen. Memory of our dearest husband, our father and grandfather, Siphiwo, 1957 0801, 2025 0721, B 2025 0803, resting in the Lord, rest in peace. 23 sithanda lamqolo umnye ka-17 ifundeka ngolu hlobo, wathi lelani na elalitye ithe qhampu ndilibonayo? Athi kuye amadoda alowo mzi, lingcwaba lomfo wakwaThixo. Amen. Igama ke lenkosi malibo. Akudingeki noba sitolike. Malibe nani uxolo. Lelani na elalitye lithe qam? Nabantu abafika kule ndawo barhalela ukuza kucanda kule ndawo bazawumangaliswa leli litye. Inkosi ke uxolo mayibe nani. Sisikhumbuzo sikaBawuShua nakwizizukulwana zakhe, abantu abambuzayo into yoba walala phi uBawuShua, kuthiwa izani bantwana sanibonisa, ulele apha kule ndawo. Lelani na eli litye lithe nqampu? Lelo mfo wakwaThixo osebenzileyo. Inkosi ke uxolo mayibe nani. Njengoba bekusekutshiwe kwathiwa ixesha lincinci, inkosi ke uxolo mayibe nani. Ngonza ucela ootata bonke sikwazi ukuthi sisikelele apha. Abalambi abanxanwa Ucela sonke. Egameni loyise, egameni loyise. Baba wethu onamandla, Baba wethu ongcwele, Thixo wethu onamandla, siyaleza wena ke phakathi nawe njengoThixo, makuhlale wena ke Baba, ube zizilonda into moyingcwele. Siyaleza amandla akho moyingcwele, makwandule wena wakho izandla Thixo esisebenzileyo Thixo kule ndawo, siyalisa Thixo. Rest in peace. Thank you.